أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ай бусалба вежарий, и АллахӀ Дела, веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дела везар. Цо кхоьллина хила долуш долу ша дерриге а цуьнан халкъах АллахӀ Далла уггар дукха везаш хила волуш волу цуьнан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и везар, иза бусалба динехь боккха бух бу иза. ومقام رفيع, оцу лайна а лакхара даржа ду иза, цуьнгахь ийман хилар лакхара даржа ду иза. Цундела массо а уммате, массеран барт хилла ду-кх, и АллахӀ Дела везар а бусалба стаганна, цуьнан элча везар важиб хилар, тӀедоьжна ду цунна иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, шен лайш ша царна дукха везаш хилар. والذين آمنوا أشد حبا لله. Дуьнен чохь керста наха цхьацца хӀумаш даздой, тӀаккха царна гуттар а хьалха хьесталуш, царна, тӀаккха царна тӀе сагӀанаш дохуш дукха хӀумаш леладахь а, цара уьш мел чӀогӀа Деле бина лаьцна лелабахь а, хӀетте а, ийман дина хила болуш болу шен лайш, царна шайн Дела везарел а, ийман дина хила болуш болчун ша кхин дукха веза аьлла цо. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Шух цхьа а ийман диллина вац шуна, нагахь санна шен доьзалел а, шен да-ненал а, массо а адамел а ша дукха везаш вацахь, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ийманаш кхочуш хир дац шуна аьлла. Дукха везар, хӀокху хьадисангахь лаьаш хӀун ду, ва хьалха ма-аллара. Дала, Делан элчано бохург хьалха даккхар ду-кх массарел а. Дала, Делан элчано хьоьга хӀара бахахь а, цул хьалхара хьан хӀумма дац хьуна. АллахӀ Дала оцу даржехь дойла вай. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий, веза сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела везар, Цо ваийтина хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везар, иза ду хьуна, иза уггар йоккха чекхе ю, иза уггар лакхара даржа ду иза, бусалба вежарий. Дуьнен чохь а уггар лакхара даржа ду иза, кхана догӀучу къематдийнахь а ялсаманен чу уггар лакхара даржа хир ду цуьнан. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان, ша диллина хила долуш долу ийманан баккъала чам хаалур ма бу, кхо хӀума шегахь хилла волчун, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггаре хьалха хьахийна-кх, бусалба вежарий: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Я АллахӀ Дела а, Цуьнан элча а массарел а цунна дукха везаш хилар аьлла. ШолгӀаниг хьахийнарг хӀун ду? وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Дуьненан маслахьаташна а доцуш, Делан дуьхьа ахь цуьнца вежаралла леладар ду аьлла. وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Дуьнен чу хьо цӀерга а кхоьссина, хьо вагавайтар хьуна лаарх ца хиларх терра, хьо цунах ларлург хиларх терра, хьо кхерар ду хьуна хьайгара керстаналла дожарна. Хьо кхерар ду хьуна, хьо керстаналле вожарна, хьо кхоьруш хилар ду хьуна аьлла. И кхо хӀума шегахь лардеш хила волуш волниг а, цуьнан ша диллина хила долуш долу ийманан чам хаалур бу цуьнан аьлла. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь долуш долу хӀумаш хьалха даьхнарг, ша везарел а, шен элча везарел а, дуьнен чохь долуш долу хӀумаш, марзонаш хьалха яьккхинарг а, цунна кхерам белла-кх. Шен Къуръан чохь цо боху: قل, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дӀаала, ахь дӀакхайкхий хӀара аяташ: إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم, нагахь санна шу дай, шу доьзал, шу вежарий, шу зударий, шу тайпанаш, وأموال اقترفتموها, аша гулдина хила долуш долу шу даьхни, وتجارة تخشون كسادها, шайн цхьа бохку галбаларх кхоьруш, аша чӀогӀа лардеш хила долуш долу шайн йохк-эсалар, шайн белхаш, ومساكن ترضونها, аша шайна еза а езаш, вовшахтоьхна хила йолуш йолу шу хӀусамаш, أحب إليكم من الله ورسوله, нагахь санна, эцу АллахӀ Делел а, Цуьнан элчанел а нагахь санна и шуна дукха дезахь, эцу АллахӀ Делан некъа тӀехь къахьегарел а, и белхаш шуна дукха дезахь, فتربصوا, ладоьгӀийла шу аьлла-кх, حتى يأتي الله بأمره, АллахӀ Делан омра шайга даллалц ладогӀийла аша. والله لا يهدي القوم الفاسقين, АллахӀ Дала тӀетоьхна фасикъ нах безаш вац ша аьлла. Цундела цу аятангахь хӀун дӀакхоуьйту? АллахӀ Дела везарел а, элча везарел а дуьне хьо дукха дезаш валахь, АллахӀ Дала фасикъ ву аьлла цунах. АллахӀ Дала Ӏалаш дела фасикъаллех а. ولقد ضرب لنا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروع الأمثلة. Делан элча муха везаш хилла те оцу асхьабашна? Ма хаза масалш дитина царна, бусалба вежарий. АллахӀ Дела реза хуьлийла царна. Масалан, уггаре хьалха хьалаьцчи, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, Иза вайн элчанца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца болуш болу берриге а накъостий ара а бовлийтина, хӀижрат дина, Мединате дӀабахийтинчул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ цхьаьна хӀара шиъ араваьлла хӀижрат дан. ХӀара шиъ хӀижрат дан араваьлча, догахь хӀокхунна дуккха накъостий хир буй хууш, цуьнгахь ницкъ цуьнан вовшахкхетар буй хууш хилла болуш болу, Маккахь болуш болу мушрикинша, и аравалахь, шайн билггал мостагӀа хир вуй хаьа царна. Цуьнан нах тӀаьхьахӀуьттур болуш буй хаьа царна. Мединатехь болуш болу наха цуьнан дуккха тӀаьхьахӀиттина ийман диллина буй хаьа царна, и шайн валахь, чуьра, и Макки чуьра шаьш аравалийта, шайн бохк галбер буй, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дин даьржар дуй хууш болча, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха чӀогӀа тӀаьхьабевлла хилла уьш. Абу Суфьян кхайкхина хилла, 100 эмкал ю шуна, дийне а, велла а бен йоцуш, и шиъ хьавалийча цхьацца 100 эмкал лур ю ша аьлла. Абу Суфьян, ойла йиш, 100 эмкал, эцу замангахь мел дукха даьхни ду и аьлча, тахана уггар тоьлла еза хила йолуш йолу машенна 100 машен яларца мах бу иза. Оццул даьхни кхайкхина, арабевлла уьш, тӀаьхьабевлла уьш, хьалаца гойту массо а агӀора, оцу Макки чуьра ара лилхина, лоьхуш делла уьш, хӀара шиъ араваьллачу хенахь. Амма АллахӀ Дала, аса керста нахана мел ца дезахь а, шен динна тӀехула даккхар ду-кх. И шиъ араваьлла волчу хенахь Абу Бакр Сиддикъ цкъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьна вогӀуш волу цкъа хьалха оьккхуш хилла иза. Юха тӀаккха жимма юха тӀехьа вогӀуш хилла иза. Юха бахьа агӀо, хьаьрца агӀо, иштта Ӏаса а лелаш, массо а агӀо цунна гонаш туьйсуш хилла цо, дӀавоьдуш лаьтташехь. Пайхамара хаьттира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ай, Абу Бакр Сиддикъ, хьо цкъа хьалха волу хьо, цкъа тӀаьхьа вуьсу хьо, цкъа агӀор волу хьо, хьо хӀун деш ву?» аьлча, Делан элча, хьалха дагадогӀу шена цхьаъ тӀело еш ма хилахьара хьуна олий, хьалха оьккхуш а, юха тӀаьхьа вогӀу цхьаъ тӀехьа цхьа зулам ма дахьара хьуна аьлла, хьо тӀехьа лаза ма вахьара хьуна тӀехьа оьккхуш а, хьуна цхьа хӀума хиларна кхоьруш лелаш ву-кх ша, хӀан Делан элча, олуш хилла цо цуьнга. ТӀаккха шиъ дӀалечкъар хила йолуш йолу хьегӀане шиъ дӀакхаьччу хенахь, кхобар делахь, Делан элча, аьлла цо. Ша хьалха чу валийталахьний, эцу чохь хӀуъа хилахь, цкъа хьалха хилахь зе шена хуьлуьйтур ду ша, ша хьалха чу валийта аьлла, хьалха чу а ваьлла, цу чохь хӀума ду дац а хьаьжна, тӀаккха Делан элча чу вигна цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха ду Абу Бакр Сиддикъ Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларвеш, и лоьруш, и дукха везаш, масалш дукха ду дийцина вай девр доцуш. Амма цхьацца хьахор ду вай. Цул тӀаьхьа Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. Цо аьлла хилла-кх Делан элчанна: «Валлахи, шен са доцург, шен дегӀ доцург, массо а хӀуманел дукха ма веза. Шен даьхни а, шен доьзал, массо а хӀуманел дукха ма веза шена хьо», аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цуьнга: «ХӀан-хӀа, Ӏумар, — аьлла, — хьайн дегӀал а, хьайн сил а со дукха везалц, хьан ийман дуьзна дац хьуна», — аьлла. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабас аьлла: «Валлахи, шен сил а дукха ма веза шена хьо», аьлча, тӀаккха вайн элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-ана, я Ӏумар, хӀинца дуьззина ийман ду-кх хьан», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайн бусалба вежарий. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال», цхьа къонах веара вайн элча волчу. Цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, والله إنك لأحب إلي من نفسي», шен дегӀал а дукха ма веза шена хьо, Делан элча. Шен дегӀал а, шен доьзалал а, массарел а дукха везаш ма ву шена хьо, аьлла. Ша шен хӀусамехь волчу хенахь, хьо дагара ца волу шена, юха хьо сиха, хьо ца гича мага а ца меги, юханехьа ван ву хьо маьждиге, хьо гархьама хьан вогӀу ша, Делан элча. Ша ойла еш вара ша ваьлла Ӏаш. Цхьана хӀумано гӀайгӀане винера ша, Делан элча. Ша Ӏаш волуш ша ойла йинера, ша дӀакхалхар ву, хьо дӀакхалхар ву, вайга дерриге дӀакхелхинчу хенахь, хьо дӀакхелхинчу хенахь, хьо пайхамаршца цхьаьна, элчанашца цхьаьна уггар лакха даржехь хир ву хьо, ша дӀакхелхинчу Дала ша къинхетам бахь, ша цхьана лахарчохь хир ву, ма гӀайгӀане ву ша бохуш, Делан элчане шен гӀайгӀа, бала балхийна-кх цо. ХӀун лаьа шу те, сахьаби, дуьнен бахам безаш вац иза. Ша цхьа а балха хӀоттаве ца боху цо. Цхьана а шахьарехь хьалхара стам хӀоттаве ца боху цо. Делан элчанна дӀакъастам кхоьруш ву иза, бусалба вежарий. Делан элчанна дуьнен чохь, кхана долчу къематдийнахь цуьнан улле дӀавала ца лаьаш ву иза. Иза бу-кх и безам, бусалба вежарий. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца делира цунна. Дукха хан яьлла, Жабраил-малик даийтира сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара аяташ дохьуш, бусалба вежарий. Делан элча везачунний, Делан элчанна тӀаьхьахӀоьттина волчунний кхаъ бу-кх хӀара къематде даллалц. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «ومن يطع الله والرسول», милла валахь оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг. Милла валахь, элчанна муьтӀахь хилларг милла валахь, «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Дуьнен чохь АллахӀ Дела везаш, АллахӀ Дела реза гӀерташ, цул тӀаьхьа элча везаш, элчан суннатана тӀаьхьа дӀавахана хилла волуш волниг, уьш кхана долчу къематдийнахь, уьш хир бу шуна аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала, пайхамаршца цхьаьна, элчанашца цхьаьна хир бу уьш. Сиддикъинашца цхьаьна хир бу уьш, бакъ гӀазотехь дин кхайкхош дӀакъевлина хила болуш болу гӀазоташ санна хир бу уьш, Делан гергарчу нах санна ялсаманин чохь хир бу уьш аьлла. «وحسن أولئك رفيقا», ма дика лулахой бу уьш, ма дика накъостий бу уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, оцарах дойла вай, бусалба вежарий. Мел боккха а бу вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Дела вайна везачхьана, и АллахӀ Дела реза вахаш вай къахьегчхьана, эцу элчан суннатах вай тасаделчхьана, кхана догӀучу къематдийнахь ойла е хьо, пайхамарш санна охьахиъна Ӏаш хир ву хьо. АллахӀ Дала оцу даржанахь дойла вай, бусалба вежарий. Дасинна кӀант Зайд, мушрикунаш хьалаьцна хилла иза. ДӀавигна цара иза, цхьа ямартонца цхьа воьдуш хьалаьцна, ямартонца Маккахь болуш болчу наха дӀавоьхкина иза. ДӀавоьхкина цигахь Маккахь болуш болчара, шайн Бадрангахь шайн нах байина, шайн оьгӀазбахана хила болуш болу элчанна, цуьнан асхьабашна а, уьш байа, уьш оьгӀаздо сов яьлла Ӏаш хила болуш болу, хӀара царна тӀе нисвелла, тӀаккха церан кара вахана хӀара. ТӀаккха аса Делан элчан сахьаби вуьйш аьлла, аьлла, Маккахь болуш болу массо а тхьамданаш, мушрикинаш гулбелла, Макка ара а белла, цхьана меттиге дӀа а гулбелла, хӀара вен гӀерташ бохкуш хилла уьш. Метта царна юккъехь Абу Суфьян хилла, эцу хенахь ийман диллина вац иза, эцу хенахь исламехь вац иза, цо аьлла-кх: «ХӀай Зайд, — аьлла, — ладогӀахьа шега, — аьлла. Хьажахьа, эцу пайхамарна тӀаьхьа а хӀоьттина, эцу Мухьаммадана тӀаьхьа а хӀоьттина, пайхамарна ца олу цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцунна тӀаьхьа а хӀоьттина, лелла хьо, тахана дуьне дуьйхи хьан, хӀаллакьхуьлуш ву хьо, вуьйш ву хьо. Бакъдерг алахьа шега, — аьлла-кх цо. — ХӀинца хьайн меттана Мухьаммад хилийтина, оха вуьйш верг Мухьаммад хилийтина, хьо хьайн доьзалца хьайн цӀахь хуьлуьйтур вара я хьайн паргӀат волуш хуьлуьйтур вара я хьо», аьлчи, эцу Зайдас аьлларг хьовсийша, ша бусалба вежарий. «ВаллахӀи, — аьлла, — шун пайхамар верам хьехам ма де, шен меттана пайхамар шен меттана а хилийтина, ша а шен доьзал юкъахь а хилийтина, пайхамар къорцург Ӏотталуьйтур ма дацара ша, хӀокху и ваийтина», — аьлла-кх цо, бусалба вежарий. И ду-кх Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Умму Ӏумара, зударий, Делан элча волчу хенахь хилла болуш болу и зударий, и сахьабияташ, уьш уьш хилла вуно чӀогӀа дукха доьналла долуш, къонахой хилла уьш, бусалба вежарий. Мел дукха бу уьш вайна бийца. Царах цхьаъ хьалаьцча Умму Ӏумара ю. Уьш гӀазотехь тӀемаш бечу хенахь шен кӀентаца яха а яхана, шен берриге ара а бевлла, Делан элчанца тӀемаш бечу хенахь, цаьрца ара а яхана хилла иза. Шен кӀенте мохь бетташ хилла цо, валийла, юха ма гӀерталахьний бохуш. ХӀай зуда, юха ма гӀерталахьний, Делан элча уллехь саца хьажалахьний, машшана тӀе тохалахьний, къармал олахьний, юха ма валахь бохуш, мохь бетташ хенахь, вайн элчано мохь тоьхна аьлла боху цуьнга. Цо оцу цуьнгахь йолуш йолу майралла, цуьнгахь йолуш йолу турпал хилар, оцунах сецваьлла. Хьан со хьуна далур цхьанне далур дац, Умму Ӏумара, аьлла. Иштта хастийна цо иза. Цул тӀаьхьа аьлла цо, хьуна хӀун лаьа ала шега аьлла, иштта аьллачу хенахь цо аьлла, кхин Делан элча. Хьоьца ялсамани чохь хила лаьа шайна аьлла. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина: «اللهم اجعلهم رفقائي في الجنة». Я АллахӀ, хӀорш ялсамани чохь соьца бехьа аьлла, цо и доӀа динчу хенахь Умму Ӏумарас элира тӀаккха: «ХӀинца-м хала дацара», аьлла. «ХӀинца-м дуьненан бала, сингаттам бан бац шена», аьлла, оццул чӀогӀа хазахетта хилла цунна. Иштта, цул тӀаьхьа Ухьудангахьа цуьнан да вийна хилла, цуьнан кӀант вийна хилла, цуьнан майра вийна хилла, цуьнан ваша вийна хилла, уьш берриге уьш байина, хӀара царна тӀейоьдуш хилла тӀаккха. ТӀейоьдучу хенахь, хьоьга аьлла, хьанех аьлла, хьан ваша вийна хьуна, хьан кӀант вийна хьуна, хьан хӀусамда вийна хьуна, уьш байина хьуна аьллачу хенахь, цо хӀун аьлла, хӀай бусалба вежарий, йогӀа а йоху мохь ца хьаькхна цо. Делан элчанах хӀун хилла те? Делан элчан хьал муха ду те аьлла мохь бетташ хилла цо. Уьш берриге шен байина болуш болу оццул уллера гергара нах байина бохушехьа. ТӀаккха вукхара аьлла, Делан элча дика ву хьуна аьлча, гайтайша шен шина бӀаьргана Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гайтайша шена иза аьлла, Делан элча галлалца болар сихдина хьухвелла, тӀеяхара иза Делан элча гинчу хенахь аьлла цо. «كل مصيبة دونك تهون يا رسول الله», Делан элча, хьо ма гуш хилчхьанна, бисина болуш болу баланаш, уьш баланаш бац хьуна аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала уьш дуьззина ийманаш дойла вайна. Хьарис кӀант Зайд, Хадижат, Дела реза хуьлда цунна, хӀокху умматехь вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре хьалха ийман диллина, вайн элча бакъвина, шен даьхни долуш зуда хиларх терра, шен даьхнинций а, шегахь, шен дегӀаций а вайн элчан агӀон тӀе дӀа а хӀоьттина, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи, чӀогӀа накъостал къонах ю иза. АллахӀ Дала ялсаманин чу кхаъ баьккхинарг ю иза. Оцу Хадижатса, Дела реза хуьлда цунна, вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хенахь вай ма хаьа, лайш хилла, шен цхьа жима кӀант хилла цуьнан, лай цхьа эцна бухкуш ма хилла уьш. Оха шен ахча долуш хилла тера, эцна шен чохь гӀуллакх дан, эцна жима кӀант хилла. Вайн элчанна совгӀатана велла хилла цо иза, хӀай элча аьлла. Иштта хьайн гӀуллакх дан, иштта накъосталлин хӀара хьайна витахь, хьайн уллехь витахь аьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша къинхетаме верг хиларх терра, ша уггар хаза гӀиллакхаш долуш ша пайхамар хиларе терра, лай вина лаьцна хилла, шен накъост вина лаьцна хилла цо, шен доьзалхо вац санна лелош хилла цо иза. Цул тӀаьхьа цуьнан ден-ненан, шен цхьа бух болчу нехан хилла иза, лайш юкъара хьаваьлла а ца хилла иза, цуьнан ден вежарий, цуьнан дехой, хӀара Зайд воьхуш, эцу массо а маьӀӀехула, массо а ярташкахула бевллераш, аьххира царна хезна-кх, Маккахь волуш волчу Мухьаммадегахь ву шун кӀант аьлла. ТӀаккха сихонца царна кечам бина, дехой, ден вежарий, да Макка хьабаьхкина, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла царна, цигахь вуй и хиъча, хьанех аьлла, ахь бухчалц даьхни дӀалур дара шайн, шайн лачкъа ваьхкина вара хӀара, шаьш иштта нах дара шаьш, эцу меттиге дара шаьш, Зайд шайна хьаваккхахьара аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша лай вина лелош вацара, шен доьзалхо вац санна лелош ву ша. Ша иццахь тӀекхойкхур ву иза, нагахь санна цуьнан шуьца дӀаваха лаахь, ша шуна дӀавелла, шуна шена цхьа а даьхни оьшуш дац. Нагахь санна шеца висла ахь, Ӏаддуьтур аша аьлла, оцунна реза ду шаьш аьлла, и Зайд тӀекхайкхина цара. И тӀекхайкхинчу хенахь, и Зайдега аьлла цо: «ХӀай Зайд, хӀорш бойзий хьуна?» аьлла. Вукхо аьлла: «ХӀара шен ден ваша ву, хӀара шен да ву», аьлла, дийцина цо. Мукъарло дина цо, шен герга буй хиъна цунна тӀаккха. ТӀаккха аьлла цо: «ХӀокху царна дӀаваха лаьа хьуна? Хьайна а хӀокху царна дӀагӀо, хьайна а шеца виса», аьллачу хенахь, эцу Зайдо аьлла: «Валлахи, хьо витина цхьа а хоржур ма вац ша кху дуьнен чохь, хьуна улле дӀавала лаьаш ма вац ша», аьлла. Хьуна улле дӀавала лаьаш ма вац, хӀунда? Делан Элчангахь болуш болу къинхетам шен гина дела. Цуьнгахь йолуш йолу оьздангалла шен гина дела, бусалба вежарий. Цуьнгахь болуш болу тешам шен гина дела. Цунна улле дӀавала шен деца, ден вежаршца дӀаваха ца лиъна цунна. А вукхара аьлла: «Вай, хьо лай хила виса валла хӀокхуьнгахь», аьллачу хенахь, ша хьуна улле дӀавер волуш вац, дӀагӀо аьлла цо. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь тоьхна: «ХьаладогӀалаш», аьлла. «ХьаладогӀалаш», аьлла, Зайд шен лай ву бохуш, шен хӀусамехь вара, хӀинцачул тӀаьхьа хӀара шен кӀант ву шуна, ша веллачул тӀаьхьа шен ирс оьцур долуш ву шуна аьлла. И аьлча, тӀаккха и декъошна мелла а царна паргӀато еш аьлла цо иза. Шен лай воций хаийтина цо, шен кӀант ву аьлла, тӀе а лаьцна цо нахана юкъахь. ТӀаккха, дика ду делахь, иштта делахь, дӀадоьлху шаьш аьлла, и дехо иштта дӀабахана хилла цунна. Эцу хенахь мегаш хилла усыновление эр ду-кх цунна. Амма цул тӀаьхьа, тӀаьхьо шераш девллачул тӀаьхьа, иза доьзалхо тӀелацар, шен кӀант ваьлла тӀелацар ца магара, юха цул тӀаьхьа дӀадаьхна иза. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везаре, масалш а, бусалба вежарий, дуккха а гайтина вайн эцу асхьабаша. Цул тӀаьхьа баьхкинчара а, бусалба вежарий. Тахана, иштта цаьргахь даккхий ийманаш хилла, тхоьгахь сан ницкъ кхочур бац бохуш, цхьа гӀийла ойланаш шен дегнаш чу дӀаяхалаш. Валлахи, валлахи, къематде даллалц и асхьабаш санна къонахий хӀокху умматехь болуш бу шуна, хир болуш бу шуна, бусалба вежарий. Вай хила хьовса деза царах. Элчан суннатан тӀехь даьжчхьана вай а ду-кх царах, бусалба вежарий. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларш ма ду вай. Вай ша дан шовкъе хилларш ду бохуш, хьахийнарш ма ду вай, бусалба вежарий. Вайн Элчано асхьабашка аьлла-кх, шен вежарий ган лаьаш вара ша аьлла. Ву асхьабаш сиха ревновать дина хир ду цара, ва Делан Элча, шаьш дац хьан вежарий аьлчи, хӀан-хӀа, шу шен асхьабаш ду, шен вежарий, ша ган шовкъе хилла болуш болу шен вежарий, иза ша гина а воцуш, ийман диллина, шен суннатан тӀехь баьзнаш бу, уьш ган лаьа шовкъе хилла ву ша аьлла, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехийнарш-м вай дай, бусалба вежарий. Цундела эцу Къуръанах, суннатах тасадала деза вай. Элчан суннатах тасадала деза вай. И Элчан суннат фард долуш санна дӀалело деза вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша везар лойла вай. Шен Элча везар лойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على